因為全球暖化，地球溫度逐年攏咧增加。有歐洲氣候監測機構表示，這2024年會連續第二年拍破紀錄，成做有史以來上熱的一冬，增加超過1.5度。極端氣候予全球各地定定發生苦旱、做大水，甚至歐洲氣候監測機構 C3S 佮百年氣候變化服務佇初七發布報告指出，2024年的前10個月，全球平均氣溫比1991年到2020年的同期平均溫度增加攝氏0.71度，是有記錄以來的上懸溫度。閣會當確定2024年會連續第二冬，成做歷史上上熱的一冬。 Our record goes back to 1940. But it's quite possible that this record stands on a much longer time series. And 2024 not only will be in all likelihood the warmest on record, but will also be the first calendar year above the psychologically important threshold of 1.5 degrees Celsius above pre-industrial. 因為 COP29第29屆聯合國氣候大會會佇11到22佇亞塞拜然舉行。C3S認為全球升溫的速度當咧超越新的紀錄，各國應該佇 COP29進前加速減少溫室氣體的排放。對此，聯合國嘛發布調適差距的報告，發現到2022年全球替發展中的國家提供調適氣候變遷影響的資金只有280億美金。聯合國秘書長古特瑞斯提出警告，到2030年，資金的缺口會超過10倍。 Today's adaptation gap report is clear. Climate calamity is the new reality. And we are not keeping up. The gap between the funds needed for adaptation and the funds available to developing countries is set to reach up to $359 billion US dollars a year by 2030. 調適差距的資金用佇起防範淹水設施，應對海平面的增懸，也是佇城市地區種樹仔抵抗極端高溫，佮確保基礎設施會當防範熱帶風暴。也毋過資金缺口的差距接近10比1。古特瑞斯呼籲 G20 20大工業國必須領導全球努力，到2030年每一冬減排9%，而且趕緊去除化石燃料，加速再生能源的革命來應對氣候暖化產生的危機。公視新聞台是董編譯。